Bak şimdi arabanı topladık. Bir şey göstereceğim. Sesi dinleteceğim. Cık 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 sesi duyuyor musun bilmiyorum. Kuş sesi gibi. Şimdi yakından şey yapayım. Burada şarj duramasının bilyası var bak ucunda. Duyuyor musun sesi bak? Bunun ya gergisi ya da şarj duramasının ucundaki bilya bozuk. Onu da elektrikçiye yaptıracağım. Bak ben arabanı toparladım. Hem videosunu çekmiş olayım. Güzelce tertemiz. Onu fark ettim. Bunu şey yapayım. Bilmiyorum daha önce var mıydı yok muydu da bilmiyorum ben. Ekstra bir masrafımız daha çıkmış oldu yani.